Tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye laj Moisés kitz'aamank chirix li tenamit. A'an li xjolomil li qatzolb'al re li kutan a'in. Naqataw jun sut wi' chik li qawa' Moisés chi tz'aamank chirix li xtenamit. B'anakanaw naq naab'al sut li qawa' Moisés kitz'aamank chirixeb' li tenamit chiru li Qaawa' Dios. Naqataw li qawa' Moisés chi xsik'b'al li Qaawa' Dios rajlal naq natawliman sa' junaq li hoonal q'axal ch'a'aj. Naq eb' li xtenamit li Qaawa' Dios te'chaqiq reheb', a'an kixsik' li Qaawa' Dios. Naq te'tz'okaaq, kixsik' li Qaawa' Dios. Ab'anan li qawa' Moisés a'an ajwi' chaq jun li poyanam jo' laa'at jo' laa'in, wan ajwi' li xq'unil, wan ajwi' li xpaaltil. Ut jo'kan naq sa' li hu Números capítulo 11 versículo 11 li qawa' Moisés kixye re li Qaawa' Dios naq ink'a' chik naxkuy, naq q'axal ch'a'aj cho'q re, ink'a' chik naxnaw k'a ta wi' raj chik ru tixb'aanu rik'in li tenamit a'in, jip ut maak'a' neke'raj. Sa'eb' li junjunq reheb' eb' li versículo a'in naqataw li qawa' Moisés jo' jun li winq li naxsik' li Qaawa' Dios sa' chixjunileb' li xch'a'ajkilal. Natijok chi anchalil li xch'ool chiru li Qaawa' Dios. Kixk'e ajwi' reetal li xmajelal jo' winq, jo' poyanam ut li xq'unal chi maakob' malaj chi xk'eeb'al junaq li xk'a'uxl chirix ma taaruuq ta wi' li Qaawa' Dios xb'aanunkil a'in. Ut naqataw ajwi' chi tz'aamank chirixeb' eb' li jun tasal. Naq eb' li tenamit Israel ke'xyiib' li ch'ina wakax oor, laj Moisés kixjultika sa' li hu Deuteronomio 9:19, Ut kinxuwak xb'aan li xjosq'il li Qaawa' Yos sa' eeb'een laa'ex chan reheb' li tenamit, xb'aan naq taaraj raj xsachb'al eeru chi junwaakil. Ab'anan li Qaawa' Yos kirab'i lintz'aamahom. Ut sa' li hoonal naq eb' laj k'ehol eetal ke'suq'i chaq sa' xyanqeb' li tenamit, chirix naq ke'xb'eeni chaq chik li ch'och' li yeechi'inb'il reheb' xb'aan li Qaawa' Dios, kixjultika ajwi' laj Moisés sa' li capítulo 9, versículo 25, Kinhupub' wib' chiru li Qaawa' Dios chiru kaak'aal kutan ut kaak'aal q'oqyink, xb'aan naq a'an kixye naq tixsach eeru chi junwaakil, chan reheb' li tenamit. Jo'kan ajwi', sa' jun li hoonal naq laj Leví kijache'k ru sa' xyanqeb' eb' li teep jun tasal re naq taak'anjelaq chiru li Qaawa' Yos, kixye li qawa' Moisés sa' li capítulo 10, versículo 10 re li hu Deuteronomio, Laa'in kinnumsi chaq sa' li tzuul xb'een sutil chan, kaak'aal kutan ut kaak'aal q'oqyink. Ut arin ajwi' li Qaawa' Yos kirab'i lintz'aamahom, ut ink'a' chik kixsach eeru xb'aan naq taaraj raj xsachb'al eeru chan reheb' li tenamit. Sa' chixjunileb' li hoonal li Qaawa' Yos kirab'i li xtz'aamahom li qawa' Moisés. Li qawa' Moisés naxra li Qaawa' Yos. Naxnaw chan chaq ru li xtiikilal li xch'ool li Nimajwal Yos. Ut jo'ka'an kixye re li qawa' Moisés sa' li hu Éxodo capítulo 34 versículo 6, Laa'in jun li Yos li nim xkuyum chan, li na'uxtaanan u, ink'a' najosq'o'k sa' junpaat, ut q'axal nim li xrahom ut li ruxtaan. Laj Moisés, jun li winq li kixk'utb'esi li xkakub' li xch'ool rik'in li Qaawa' Yos, us ta kirileb' ajwi' ra ut kinume'k sa'eb' li raaxiik' sa' chixjunil li xb'eenik sa' chaq li chaqich'och' rochb'eeneb' li tenamit a'in. Ab'an junelik kixk'e li xpaab'aal rik'in li xwankilal li Qaawa' Yos. Jo'kan naq li xwanjik li Qaawa' Yos ki'ochb'enink re chiru chixjunileb' li ka'k'aal chihab' a'an li ke'xb'eeni sa' li chaqich'och'. Junelik kiwank sa' xch'ool li xsumwank li Qaawa' Yos rik'in eb' li xtenamit. Kixpatz' cho'q reheb' li xtenamit li Qaawa' Yos eb' li xyeechi'om a'in, ut kixjultikaheb' re li tenamit a'in chanru ut jo' najtil naq ke'xb'eeni rib'eb' sa' li chaqich'och' li Qaawa' Yos ink'a' kixkanab'eb' xjunes. Deuteronomio 8:2. Ab'anan, li qawa' Moisés junelik kiwank chi teeto li xch'ool re xk'ulb'al chixjunil li xchaq'b'enkileb' chi junjunqaleb' eb' li xtij ut li xtz'aamahom chiru li Qaawa' Yos. At was wiitz'in, jun chik li na'leb' li nawaj naq taakanaaq chi ch'olob'anb'il ru chiqu a'an naq us ta laa'o wanqo ut k'ojk'ooq li qach'ool rik'in li Qaawa' Dios, jo' chaq li qawa' Moisés. Moko naraj ta naxye naq taak'ul ajwi' chixjunil li k'a'ru li narataw laa ch'ool. A'b'anan, aajel ru naq taqayal qaq'e chi tijok chirix li b'arwan naqaj, jo' naxye qe sa' li hu Lucas 18:1 toj 8. K'a'ru ta ink'a' tixk'e qe li Qaawa' Dios wi raj ink'a' naqapatz' re? A'b'anan, naqanaw naq a'an naxnaw qu ut naxnaw b'arwan li us ut li ink'a' us choq' qe. Anaqwan nawaj xpatz'b'al aawe, ani naq nakak'oxla laa'at li yoo raj chi rajb'al laa tij laa tz'aamahom chiru li kutan a'in? Mare wan junaq laa was aawiitz'in li yoo raj tana royb'eninkil junaq lix tenq'ankil. K'a'ru li naramok chawu tijok ut tz'aamank chirix chiru li hoonal a'in? Ak xqab'i sa' jun reheb' li qatzolb'al naq sa' li tijok chirixeb' li jun tasal naqak'ul ajwi' ka'wa chi osob'tesihom. Jo'kan naq b'oqb'ilo re tz'aamank chirixeb' ajwi' eb' li jun tasal. Li Dios chosob'tesinq aawe toj sa' jun chik li qak'anjel.